Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa bihi nasta'inu ala umurid dunya waddin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, sayyidina wa nabiyyina wa qurrati a'yunina wa tabibi qulubina Muhammadin Abil Qasimil Amin al-mab'usi rahmatan lil alamin, wa ala alihi wa ashabihi wa azwajihi wa dzurriyyatihi wa ahli baitihi wa alaina ajma'in, amma ba'du. Sa'adatal kurama wal ajilla, para ulama, para masyayikh, sè sadhâjâna abdhina amolja'aghi para ulama, para masyayikh, sadhâjâ tokoh agama, sadhâjâ tokoh masyarakat sè akompol è pasemowan molja sèyang arè samangkèn, wabil khusus Ketua Ta'mir Masjid Al-Amin beserta segenap pengurus ta'mir, sè ka'dimma Ta'mir Masjid Al-Amin samangkèn mènangka pamrakarsa acara Dzikra Maulidir Rasul Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yang terhormat Kepala Dhisa beserta sadhâjâ aparaturèpon. Yang terhormat sadhâjâ warga masyarakat dhisa ka'dinto bân è lowarra dhisa ka'dinto sè akompol, malar moghâ sadhâjâna terrosa sehat, lanjhâng omor, tekka hajhât, malar moghâ dhâddhiyâ manossa sè paraddhu ka Allah, ngaollè syafa'at dhâri Ghustè Rasulillah. Alhamdulillah, arè mangkèn bhâdhân kaulâ sareng para panjhennengngan biyasana ka'dinto alaksana'aghi kegiatan rutin mon marè dhuhur istirahat. Ta' ènggi? Sarèn. Tapè karna bâdâ Dzikral Maulid, peringatan Maulid Nabi, ka'dinto sadhâjâna kompak sampak, terutama binè'an, lakè'an, alhamdulillah, nyorot, ècapo' binè'an, ma'-emma' dilawan. Dhâddhi maju, è masjid possa' dhâri binè'an, è adâ' possa' dhâri binè'an, lakè'an la ngalaèn. Malar moghâ sadhâjâna para rabu kèngènga syafa'at dhâri Kanjeng Nabi. Karena terus terang, mènabi bâdâ peringatan Maulid Nabi, ka'dinto sè paddhâng è antara kita adalah tabarruk, ngalap barokah. Mon ngoca' sapanèka, "Kaulâ kèng terro ngajhiyâ." Malarat. Anapa? Nè, sè nyambi buku nèng katello. Laèn, alhamdulillah, sambi èr-dhâ'ârân. Bhender? Èngghi. Dhâddhi, para rabu sadhâjâ sè hadir ka'dinto, sè dominan tojjhuwânèpon mabâdâ maulid adalah litabarruk, ngalap barokah, ngamrè barokah. Kenapa demikian? Ghulâ pas èmot dhâbu dhâri tokoh besar di Rusaifah, ulama ahli sunnah wal jamaah di tanah Hijaz, èngghi ka'dinto Abuya Sayyid Muhammad bin Alawi Al-Maliki Al-Hasani. Bâdâ pertanyaan ka'dinto. Kenapa Nabi Muhammad itu kok lahirnya di bulan yang tidak terkenal? Lan molod ka'dinto, menurut orang Arab, adalah syahrun majhul indal Arab. Tidak diketahui di Arab. Yang terkenal itu Ramadan, Rajab, Muharram. Yang jelas ada empat bulan mulia dalam Al-Quran. Dzulqa'dah, Dzulhijjah, Muharram, Rajab. Bhungkana, katowana, èngghi ka'dinto Ramadan. Syahru Ramadan alladzi unzila fihil Qur'an. Pon. Aponapa ma' èlahèrraghi bulân Molod, ca'na rèng Madhurâ, Rabiul Awal. Ka'dinto seakan-akan, kata beliau, Allah menghendaki anna fadlahu sallallahu alaihi wasallam fadlun istiqlaliyun la li ajli ghairi. Bahwa kemuliaan Nabi Muhammad itu adalah mulia dengan sendirinya, bukan karena dipengaruhi oleh yang lain. Mon kaulâ bân sampèyan rèng pamolo'an panèka kan ghi' bhuto ka bulân. Buktèna napa? Bulân napa mon akabin sè nyaman? Èngghi, èngghi, èngghi. Bulân napa mon akabin sè nyaman? Èberri' bulân takèpè', tandhâ. Tako' takèpè'. Èngghi? Polè. Kita itu butuh hari. Arè napa mon matè sè nyaman? Wah, ada, wah, ada. Engko' ghu' lagghu mon matè terro matè arè ini, kan ada gitu. Loh, jangankan embiyan loh, Bu. Sayyidina Abu Bakar ka'dinto mènabi malem Senin. Malem Senin, arè Senin, pas pelengngen, pasti berwasiat dâ' ka putrinya, putri tercinta, Aisyah. Apa kata beliau? "Aisyah, engko' mon malem Senin bân arè Senin pelengngen, sènga' engko' jhâ' bâ-tambâin." "Aponapa, Aba?" "Rasulullah sèdhâ Senin, engko' terro nèrona Senin." Bhuto, kan? Bâdâ orèng bâ ngoca', "Engko' mon matè mandhâr matè arè Jum'at." Anapa? Polana mon matè arè Jum'at, jhâ'ân salamet, aman dâri fitnah kobhur bân sèksa kobhur. Berarti kan kita butuh. Butuh. Tapi Nabi ndak butuh itu. Kemuliaan Nabi itu adalah fadlun istiqlaliyun. Adalah kemuliaan yang berdiri sendiri la li ajli ghairi. Bukan karena dipengaruhi yang lain. Jhâ' sakèng lahir bulan Muharram, mungkin orang akan menyangka-nyangka, "Ya, ma' ta' molja'a, jhâ' rèng Muharram. Ya, ma' ta' molja'a, jhâ' lahir è bulan Ramadan. Ya, ma' ta' molja'a." Ternyata tidak. Nabi Muhammad bukan dipengaruhi yang lain kemuliaannya. Malah justru Kanjeng Nabi Muhammad bisa memuliakan yang lain. Artinya apa? Nèka. Kojok manossa. Nèka pon ademo pelengngen makè Pa' Kalèbun. Nèka, kojok orèng. Allah. Dhâr lanjhâng omor kabbhi. Dhâr sehat kabbhi. Nèka bârâ'. Kojok orèng. Nèka arèng terro ngamponga Nabi Muhammad kabbhi. Betul? Terro ngamponga Musleh, terro ngamponga kèya. Makè lesso è jâ-kajâ. Dhâddhi, man nèka para rabu kabbhi panèka makè lesso è jâ-kajâ, ta' rèng terro ngamponga Nabi Muhammad. Ya pola, jhâ' ghun pola. Pola bâ'-abâ'ân maso' ka rombongnga ghu'-lagghu'. Karna mon kèng jhât ngambuwâghi ibadah dhibi', mon mangkènan nèka malarat. Anapa? Bânnya'an cobâna. Lerres. Sekarang itu sudah masuk kepada era di mana orèng ka'dinto dhung ral-viralan. Sè alako ma'siyat padâ terro viral lagi, ya. Betul? Ajoget è pèngghir masjid. Ya kan bâdâ nèng TikTok rowa. È pèngghir masjid ajoget alebbhârân bâbinè' sala. Ajoget kabbhi pèngghir masjid. Alhamdulillah, mon Sumenep adâ' pèngghir masjid nangghâ'aghi molod. Barokah, amin. Salamet, amin. Èdhung ral-viralan. Mangkana nèka mon ta' rammè para rabu, ghulâ pas èmot ka dhâbuna Syekh Abul Hasan Asy-Syadzili, "A'linu bi ta'atikum li ubudiyatikum, kama yatadhaharu ghairukum bil ma'asi." Viralkan pekerjaan baik kamu itu. Umumkan pekerjaan baik kamu, syuting pekerjaan baik kamu itu, rekam. Rekam pekerjaan baik kamu itu, sebar di media sosial. Itu Syekh Abul Hasan Asy-Syadzili adhâbu. Kenapa? "Kama yatadhaharu ghairukum bil ma'asi." Karena selain dirimu itu sudah berbuat maksiat dan diviralkan. Jhâ' mangkèn-mangkèn azina èrekam. Bener? Disebar di media sosial. Ètengghu. Bi' sèra? Kabbhi. Dan pangara ta' nèngghuwâ, èkèrèm. Lesso. Èngghi, kè, lesso. Mangkana, lambâ' è kèyaèna mon adu'a, dhâr ta' kajâbâ ka taon 2000. Bi' ghulâ sangghu bâdâ perrang 2000. Ghulâ ghi' enga' bhâi lambâ' kèyaèna segghut nè. Dhâr ta' dâpa' taon 2000, Pak. Ghulâ mèkkèr, bâdâ apa 2000? Mon mangkèn talambâs, pon, 2023 la. Ternyata mangkèn nèka para rabu nga' nèka. Mon perrang-perrang secara fisik, mungkin bisa atokar mayu. Mungkin bisa ajhâjhâ mayu. Mungkin bisa sampèyan ngènjhâm ka tentara otabâ polisi alutsista perrang mayu. Kèng mon nga' nèka jhâ' rèng aperrang bân dunia maya, sèra sè bângal. Ghuru, ghuru mangkèn nè'-kènè', ghuru, neggu' HP mangkèn. Èserrang nè'-kènè'. Mangkana, jâwâb, ada tokoh orientalis menyatakan, pèrengngaghi, Bu. Kaulâ ta' murni mangkèn nerrangngaghi masalah molod, kèng ghâbây perhatian hal-hal sè berkenaan bân jhâman mangkènan malè yap-siyap. Èngghi? Mangkana kaulâ mator mangkèn nèka, kaulâ ta' penting empèyan nèka bisa mala' manfaat, ta' manfaat, dhâr barokah. Iyâ, marèla. Pon, kaulâ matora. Islam nèka can bisa èancor gara-gara tello'. Islam itu bisa hancur gara-gara tello'. Terro nèka? Bârângaghi. Hancurkan keluarga-keluarga orang Islam. Satu. Dua, hancurkan lembaga-lembaga pendidikan Islam. Tiga, yakin. Fitnah tokoh-tokoh agama, sehingga orang-orang itu sudah mulai tidak percaya kepada tokoh-tokoh agama. Musibah. Hancurkan keluarga-keluarga Islam. Apa ya boma? Bânnè. Dâremma? Ana' ghulâ bân empèyan nèka bhâghus ta' bhâghus, bânnè can Mosleh, bânnè can sè budi ghâruwa. Can nèka. Sè akodhungan nèka. Bânnè sè akocca'an. Sè akocca'an panèka, "Bima faddalallahu ba'dahum ala ba'd, wa bima anfaqu min amwalihim." Melindungi, abâlânjâi. Melindungi, abâlânjâi. Ghâruwa, sè akocca'an. Kan alako. Kan ka kantor. Melindungi. Mon bâdâ ngerok-ngerok, pas ngoca', "Jhâ' la nyala." Mon terro ta' bhisep, Pa'. Bâgiyân lakè'an, mon binè'an, napa? Mendidik anak. Karena hubungan emosional anak nèka lebih dekat ke ibu. Betul? Sip. Mangkana mon curhat-curhat bânnè bapa', ibu. Bapa' nèka jurus terakhir. Napa? Penta'aghin. Lamar, dâ' iyâ, ro. Karo bapa'. Mon ghi' atanya, ghi' kenalan pertama, karo, pas ghun ka ibu, pas ghun. Pon. Ibu nèka sè nentowaghi bhâghus ta' bhâghus. Pembentukan karakter, ibu. Mendidik anak, ibu. Mangkana èkoca' al-ummu al-madrasatul ula, ibu itu adalah pendidikan, lembaga pendidikan pertama. Nah, mangkèn nèka, empèyan sadar ta' sadar, diserang oleh aplikasi-aplikasi di mana ibu sudah hampir lupa kepada mendidik anak sehingga asyik dengan aplikasi di HP. Adâ' la. Cengngeng la. Cengngeng, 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 cengngeng. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad. Empèyan masa' ta' ngèdhing kabhâr jhâ' mon sholat berjamaah bagi laki-laki itu di, betul? Mon perempuan? Di rumah. Kèngaè ana'na. Mon sè lakè'an, masjid. Mon binè'an, compo'. Ghânèka, pottrana ghânèka. Empèyan, sanèka malolo. Ana'na ajhâr, empèyan la sibuk nganèka malolo. Nèka malolo sampè' keriting nèka. Èngghi, ghi. Bâdâ mangkèn orèng bâbinè', tangan kanan makan, tanang kiri. Bâdâ tadâ'? Sip. Survei membuktikan. Bâdâ? Bâdâ polè, ta' langkong, jhâ' parasaan, sampèyan mangonjhâng Musleh. Bâdâ mangkèn nèka, mantona ta' nolongin. Mantona maèn HP. Mattowana bâtana. Bâdâ. Mattowana ameng. Mattowana ameng. Mantona maèn HP. Bâdâ. Sala messa' kalowar, bâ ngakan. Sala ngakan, bânnè ngakan ka mana bisa-biyasa. Tangan kanan ngompa, tanang kacèr. Nèng-onèng bhâi sabâ' pèrèngnga. Sapa sè akora? Sapa rè akora? Mattowa. Ta' arasan bârâmma. Arasan la karong èpèlè ana'. Èngghi, lerres èngghi, lerres èngghi. Bhender, bhender. San la bâdâ acara-acara, pagghun meccè' kodhung. Foto. Nolongè ka mattowana, enten. Mattowana sè anyama kodhung rèng-mèrèng, tètèm. Kaulâ tanya ka sampèyan, sukses ta' sukses ma' anjora? Sukses ta' sukses? Ta' èkarassa. Qur'an jhejjher bâdâ è roma, ta' posang, HP jhejjher. Sukses mangkèn. Apa ndak boleh kiai pegang HP? Ollè nèka kaulâ. Sampè' kaulâ mon lè sè rajâ nga' nèka kaèng kaulâ polana la tarahum. Bânnè kèng agaya nèka, sakacamatanna kaulâ todus. Dhâddhi mon lè nga' nèka, dhâddhi makè maca ghuru nolès jadwal ghuru nyaman. Dhâddhi bâdâ rèng atanya jadwal, bukka' sanèka, enga' papan dulu. Nèka kaulâ ko' mon jân tarahum nyarè sè rajâ'ân polè. Èngghi jhâ' la towa, pagghun tarahum. Nah, kaulâ bân sampèyan nèka para rabu sukses, lho. Digerros kènè' sakonè', kèng bâdâ sè patoro' bân kaulâ. Nèka Madhurâ sè ngala. Madhurâ nèka terkenal sèttong, aghâmana kowat. Dua, akhlakka bhâghus. Sènga' jhâ' paèlang nèka. Jhâ' paèlang. Aghâmana kowat. Akhlakka bhâghus. Nèka Madhurâ. Kaulâ tidak mau menafikan tempat-tempat lain, tapi ini sudah diakui. Bahkan Rais PCNU, Kiai Hafidzi, beliau adhâbu, ca'èpon ghuruna Mbah Maimun Zubair, Kiai Haji Maimun Zubair, bahwa ka'dinto adalah Madhurâ ka'dinto kaaghâmana barometer Nusantara. Barometer Nusantara. Mangkana Madhurâ, alhamdulillah, salamet. Makè tempat-tempat yang lain mangkèn parappa'na capo'-capo' nga' nèka, Madhurâ salamet, terrosa salamet. Karena mungkin nga' nèka para rabu, alhamdulillah, kojhâ' molotan, la ta' ètemmo jhâmma. Jhâ' masa' kaulâ ri'-bâri'na kanto. 5.30. 5.30 pagi kaulâ lè paceramah. È bârâjhi nèka. Allah. 5.30 pagi. Kaulâ sè berangkat dâri roma buru dâri tamoy, kaulâ ta' lèbât tanèyan, lèbât dâpor. Tako' pareppek bân tamoy, jhâ' tamoy la bânnya'. Tamoy la bânnya', bi' kaulâ soro temmonè ka sè tokang nemmonè tamoy, kaulâ lèbât dâpor è budi laonan padâ bân malèng, wayu. Laonan. Mobil bi' kaulâ parkir è budi, terros buru kaulâ, Pak. Sebab mon kapareppek sè nèka ta' bisa berangkat, ampon. Sampè' kol 8 ta' bisa berangkat, mulai dari pagi. È kanto, can ghulâ-ghulâ ketar-ketir la, kan. Bâ' ongghuwânna 5.30. Abâ' 5.30 la tadâ' MC-na, la sosro pidato. Adhu, enjâ' mon Sumenep can ghulâ. Mala bâdâ sè ngonjhânga kaulâ, kèng ghulâ ta' matora polana syuting. Sè ngonjhânga ghulâ ca'èpon amolodhâ pokol 3 malem. Bhunten èsto ka'ènto, kè. Ca'èpon molè ghi' bâdâ kèyaè, ca'èpon molodhân kol 3 malem, sobbhu lastarè kowa. Ya Allah, can ghulâ. Kol 3 malem, orèng ghi' buru molè dâri pangajiân, lèma berangkat ka pangajiân polè. Ya Allah, enjâ' mon Sumenep can ghulâ. Ya pola kalabân nga' nèka salamet ghi. Ada seorang tokoh ngarang kètab nyamana Syifa bi Ta'rifi Huquqil Mustafa, asmana ka'dinto Syekh Fudail bin Iyad. Ayat dalam Al-Qur'an, "Wa ma kana Allahu liyu'adzibahum wa anta fihim." Ta' bisa pakaluwaran, ghi, sakè' lè'èr. Bisa pakaluwaran sowarana. Cè' sakè' ngosa tuwat, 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 tuwat. Nèka sè matadâ'ân sowara nèka. "Wa ma kana Allahu liyu'adzibahum wa anta fihim." Allah itu sekali-kali tidak akan memberikan azab kepada satu kaum bila kamu Muhammad masih berada dalam diri mereka. Nèka bâdâ dua pendapat, Mbak. Tong, ayat ini berlaku ketika Nabi Muhammad Takerjhât kaulâ. Oh, la ongghu. Ngèt, takerjhât kaulâ. Kaulâ parapan meddhem melawan. Iya, nyamanan dia, ngara. Tes. Halo, halo, halo. Oh, nyaman, nyaman, nyaman. Kèng anu. "Ma kana Allahu liyu'adzibahum wa anta fihim." Allah itu sekali-kali tidak pernah, tidak akan memberikan azab kepada satu kaum selama kamu itu berada dalam diri mereka, Muhammad. Dhâddhi, sanèka, nèng. Oh, kaulâ wat-towat molaè ghellâ'. Molaè berapa menit, la? 23. La, nang, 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 nang. Jhâ' ghighir, dhu, ibu ghighir. Mon nang-nang sayang ka Kè Musleh. Ma' bâdâ sayang èghighiri. Wis, èdingngaghi. Nèka ca'èpon ulama pemahamanna bâdâ duwâ'. Ayat itu berlaku semasa Nabi Muhammad, jhâ' bâu-bâu, ghi. Semasa Nabi Muhammad itu masih hidup. Dhâddhi, mon ghi' odi', ta' kèra aberri' adzab Allah. Pokokna ghi' bâdâ Nabi Muhammad. Bâdâ sè adhâbu, ayat ini tidak berlaku kalau Nabi Muhammad sudah wafat, tidak berlaku. Tapè nèka, bâdâ Syekh Fudail bin Iyad adhâbu, "Poko'na sampèyan ghi' lebur ka Nabi Muhammad, atèna ghi' asampong bân Nabi Muhammad, ghi' segghut but-nyebbhut asmana Nabi Muhammad, maka sanaosa Nabi Muhammad ampon wafat, maka kor ghi' sebbhut asmana Nabi Muhammad, ghi' bersemayam neng atè kaulâ bân sampèyan ghi' bâdâ cinta ka Nabi Muhammad, insyaallah ta' kèra bâdâ adzab, ta' kèra bâdâ sèksa." Amin. Kèn, empèyan bângalla mon andi' tatangghâ sobung omor, pas empèyan ngoca' marhaban. Bâdâ Musleh matè ompama, ghu-lagghu. Pas neng-oneng pas empèyan pas ngoca', "Marhaban ya Musleh," gitu. "Selamat datang, wahai Musleh." Buru empèyan. Pas temmo bâu mènyan, "Adhu, dâteng ongghu, dâteng ongghu." Betul? Kèng mon Nabi Muhammad para rabu, dâtengnga nèka rabuna pajhât la èdântè' bi' kaulâ bân empèyan. Betul? Nèka mon pas mapaddhâng Nabbhi Muhammad ka kaulâ bân sampèyan, ta' samaput onto. Dâri bhungana. Bânnè dâri tako', sampè' bânnya' orèng molar-molar nalèkana maca sholawat nga' ghellâ'. Anapa? Ingin tahu tentang kehadiran Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ingin merasakan kehadiran Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tapè mon sè laèn para rabu mon matè ngètèk. Nèka kalambhina empèyan bân kodhungnga empèyan nèka sè mapan sè raddhin polana empèyan ghi' odi'. Coba empèyan sobung omor. Pas kodhungnga panèka bâgi, ya. Mèkkèr, "Ah, tèghâl kaulâ mellèya bhâi." Betul? Mangkèn sè bâng-tabâng bân orèng sampè' entar ka Turki, ta' rèng terro nyongngo' rambutta Ghustè Kanjeng Nabi, sandalla Kanjeng Nabi, sampè' bâdâ, napa karowa? Bâdâ tandhâ nga' kanto kadhâng. Pas bâdâ sandal na'lun Nabi, sandalla Nabi. Coba, sandal, peddhângnga Nabi, sorbanna Nabi. Onèng empèyan, èbuwâng. La èbuwâng, tako' orèng. Pas rukuna para rabu mon pas sobung omor, empèyan rukun kan potè, rowa. Pas ghântong deh. Adhu, embu' odi' polè. Tako', kèng mon Nabi Muhammad èdântè'. Èsarè, èsarè ghâdhuna Nabi Muhammad. Nèka para rabu Nabi Muhammad. Jadi memang betul Nabi Muhammad itu Muhammadun basyarun la kal basyari. Nabi Muhammad itu adalah manusia, tapi tidak sama dengan manusia biasa. Kèng bâdâ sè ghâghâjâ, kèng bhender. Bedanya kita itu dengan Nabi Muhammad hanya beda sedikit. Beda sedikit. Kalau Nabi Muhammad itu sedikit makan, kalau kita sedikit-sedikit makan. Kan hanya beda sedikit. Kalau Nabi Muhammad itu sedikit tidurnya, kalau kita sedikit-sedikit tèdung. Jadi tèdung malolo. Ma' lambat aghellâ' empèyan, Pak. Mon Nabi Muhammad kan tello' ghi-ghina. Mon Musleh, alhamdulillah. Bego, bego. Salaèn pas nèka, para rabu maso' ghi' ta' alos, bâtek polè. Bhender, ghi? Padâ. Sip, seserver. Hah? Jâèpon mènabi ta' lapar, ta' adhâ'âr, ambu sebelum kenyang. Mon bâ'-abâ'ân ambu sala berdhâ. Makan itu katanya sepertiga, sepertiga loh ya. Sepertiga makanan, sepertiga minuman, sepertiga untuk nafas. Dhâddhi mon la ta' nèng nyabâ, bânnya' ghâllu la. Waduh, enga' pasa'an lo ya. Jhâ' kabbhi sè èkakan. Rojhâk mayu. Pelotan mayu. La sana tarawih lebur monyèna tabu'na. Kronang. Kronang. Ollè lèma salam la kemmè. La kemmè sala para' tabbât kalowar. Nyaman tarawihan sanèka nèka. Wah, para rabu. Jadi sekali lagi, ayo, orèng-orèng binè' ka'dinto ka'dinto, jâgâ na' potona empèyan, karena kita ini akan segera pulang menghadap Allah, yang akan melanjutkan adalah anak-anak kita ini semua. Semoga ini menjadi takmir-takmir masjid ghu'-lagghu'. Yang akan, takmir nèka bânnè pengurus malolo, takmir masjid artinya yang memakmurkan masjid. Pengumuman bahwa perjalanan paling melelahkan bukan dari Pamolo'an sampai Sumenep, bukan dari Pamolo'an sampai Pamekasan, tapi perjalanan paling melelahkan adalah berangkat dari rumah menuju masjid. Ngangsor. Banyak orang sanggup jalan kaki JJS 8 kilo, tapi 100 meter ke masjid banyak ta' dâpa'. Betul? Terutama sè ta' patè diminati adalah adzan yang tidak dirindukan, sobbhu. Sehingga subuh oleh Allah ècettot jadi dua. Jelas, jhâ' nya'-bânnya', dua bhâi. Dua bhâi ta' patè bâdâ peminat. Nèser ka sè ca'-bâca'an. La ilaha illa anta ya Hayyu ya Qayyum. Pas bâdâ sè malèbât neng laon Masjid Al Amin, pas ngoca' sanèka, "Sapa mon katondhu maca'-bâca'an?" Tapè ta' nyèpper. Mon terro bânnya'a, Pa' Kalèbun ngomommaghi molè lagghu'. Pengumuman, sadhâjâ masyarakat Pamolo'an, èso'ona solat sobbhu neng Masjid Al Amin, mon lagghu', nyo'ona bân parlo parhatèyan, per orèng èparèngana 50 èbu. Kol 3 dâpa' la. Kol 3 la dâpa'. Mè' orèng atahajjud iyâ iku. Jhât lakar kabbhi nèkè mon kapèssè, yo. Iyâ, jhâ' makè ghulâ sanèka kèya. Pèssè sèra sè paè ka pèssè. Duh. Lebur, lebur ka pèssè. Bi' ghulâ du'aaghi, ghi. Arè, ghi, tadâ' apa la amin. Du'aaghi empèyan dhâr tettep iman bân Islam. Amin. Dâtengngaghi, Pak. Sadhâjâ sè hadir dhâr soghiyâ. Nah, tarèng jân ranyèng. Otangnga dhâr pona'a. Ro. Bânnya' rè berarti. Empèyan èberri'na ca'-bâca'an bân ghulâ terro pona otang. Tolès, bismillah. Para aja bismillah. Lah, jadi, jâ' curiga ka engko'. Ta' dimma sè aja. Dingngaghi. Empèyan mon terro lonasa otang nèka bâca. Sèttong sakeccap mandhi. Napa? Majar. Èntè' ghâllu, èntè'. Aghiyân, aghiyân. Èntè' ghâllu. Ghulâ nèka ngabâlâ nga' nèka bâdâ alasanna lo, Pak. Bânnya' orèng andi' otang, san andi' pèssè ta' èbâjârraghi. Bâdâ? Bânnya'. Makè èberri'na ca'-bâca'an. Iyâ ta' lonas jhâ' ta' èbâjâr. Mangkana ghulâ mator, dhâddhi ca'-bâca'an sè palèng mandhi majar. Anu, rèng, apa kè Muslim? Ma' ghulâ ngoca' napa? Jhâ' empèyan makè, torè, bi' ghulâ empèyan èberri'na bâca'an. Orèng mon maca nèka jhâ' èpon èkapona otang, "Allahumma inni a'udzubika minal hammi wal hazan, wa a'udzubika minal ajzi wal kasal, wa a'udzubika minal jubni wal bukhl, wa a'udzubika min ghalabatid dain wa qahrir rijal." Nèka mon maca nèka jhâ' èpon èkasalamet. Dhâddhi otang makè bânnya' lonas. Kèng apalah artinya doa itu mon andi' pèssè ta' èkabâjâr? Bhender? Bâdâ polè. Èdingngaghi. Empèyan mon terro ta' jâ'-rajâ otang, napa? Jangan pernah membanding-bandingkan rizki kita dengan rizki tetangga kita. Ma' lè ta' mèrèng mon neng-neng ro. Ghuru berarti la berat, beban berat pon. Mèrèng. Hei, halo. Syukuri apa yang ada dan jangan berpikir sesuatu yang tidak ada. Syukrul maujud, saidul mafqud. Mensyukuri nikmat yang ada itu akan menjaring nikmat-nikmat yang tidak ada. Dhu, jhâ' rèng sè bâdâ napa? Nèka, ongghu makè taro'na sapè limusin bângal ghulâ. Sè bânnya' nèka orèng mangkèn, èdingngaghi. Sè bâdâ ècalè, sè tadâ' èsarè. Èolangana polè. Sè bâdâ èca'-koca'è. Sala, sala, korang anu, korang anu, korang anu. Sè tadâ'. Iyâ. Kakanan la bânnya' la dhâddhi samèja, paghi' mèkkèr. Soto è dissa ro nyaman. Ma' mèkkèr sè dissa sè akakan. Bhender? Yâ sala malolo, makè atana' la man-nyaman. Mon sè tadâ', sè sarè. Accèn sakonè', bâ, ngoca', pola kèng terro lakèya polè, yâ. Jangan membanding-bandingkan rezeki kita dengan tetangga. Nèka ampon la bâdâ bi'-dhibi' sè bâng dinna karowa pon. Mobil makè ta' patè mapan, la nang-tennang, la laonan, dâ' iyâ. Arowa sè santa' pagghun kajâpo' kèya ècapo' dhâggi'. Napa? Dâpa' ka Bhângkalan antri. Enjân mobil sè ta' mapan, yâ, kajâpo'. Antriyan marè ngabbher polè, laonan polè. Mosèm ojhân, dâpa' ka Suramadu, ternyata bâdâ kecelakaan, antri polè. Pangoja, yâ, kajâpo'. Santai-santai, yang penting sampai. Wal qasdal qasda tablughu, santai-santai, yang penting sampai. Ru kaburu mon kadhung tabra'an, bisa, Pak. Bisa, tèngghâl kala santai. Èdu'aaghiyâ termasuk sowarghâ kabbhi. Arèya penting mon rèya. Bhender, ghi? Rusak keluarga, keluarga. Arapa jhâ' ghun nyongojhâm? Nyongojhâm ghi-ghiri. Mangkana ireng pamolo'an. Nèka bânnè salana ghulâ, Pak. Ghulâ ta' onèng sè ngator jadwal nèka. Nèka nya'an bâdâ jadwal sala. Èngghi. Jadwal nèka sala, jân sè ngator jadwal bânnè panjhennengngan, ghuru. Èngghi. Sala, èkowa. La kadhung jân maburung ka orèng, bâ nyanggup ka kanto napa jân sanèka. Kadhung nyanggup ka kanto, bâ ternyata sè marèna nèka bâ tolos. Dhâddhi bâ osa èntarè kabbhi. Adhu, alpo aku. Nèka ghi' osa, anu, kol 3 ghulâ jân sè acarama è kassa jân, mangkèn la 2.30. Iyâ, mayu. Ghulâ ongghun lesso. Paya ghulâ ta' senneng pet-rampet nga' nèka. Polana pidato ru kaburu. Rokèng la ta' kadhung anu, ghi' ampon ta' napa. Nomer dua. Nah, tao cair, èngghi cair. Èngghi cair, èngghi cair. Amin, cair, cair. Nyi, rejekkèna santrè. Rejekkèna santrè polana è compo' bâdâ 1.500 sè ètangghung bi' kaulâ. Èdhâ'ârin, èbiayaèn. Ghi' buru nèka, ghi' buru. Ghulâ sebelum berangkat kanto, bâdâ dâri Kalimantan Tengah. Kento mondhuk è compo', dâri Pangkalan Bun. Mondhuk ghi' buru nèka. Kan la nambâ polè rèya. Nèka dhâddhi nambâ polè. Arè pas ta' pidatowa. Dâ' emma'a ko'. Jhâ' 1.500. Bânnè andi' ana' tello', andi' ana' 1.500. Mon arè dâri rèng binè' sèttong, adhu, moros tè la 1.500. Bânnè lahèr. Nomer dua, dingngaghi. Rusak lembaga-lembaga pendidikan Islam. Maksudnya dâ' remma? Kèn ghellâ'. Lembaga pendidikan itu mangkèn nèka kan dipilah. Bâdâ lembaga pendidikan umum sè maso' ghu-lagghu, betul? Bâdâ sè sorè, nyamana Madrasah Diniyah Takmiliyah. Kèng tapè Madrasah Diniyah Takmiliyah ini tidak ada pengaruh apa-apa. Rapotta ta' nèng ka sakola, napa ghi' laghun-pagghun. La nèka para rabu sè ngajhârna mengenalkan Allah, memperkenalkan Rasulullah, sifat-sifat. Terus kemudian, dâ' remma solat sè bhender di Madrasah Diniyah nèka. Kèng tapè tidak ada perhatian sudah. Coba, sampèyan mon ollè rapot dâri sakola diniyah. "Ya, Pak, rapot, Pak." La sabâ' ra. Betul? Coba sampèyan, saporana, maaf, maaf. Ini real loh di lapangan, ya. Coba sampèyan mon dâri SMP-na, SMA-na, "Rapot, Pak." "Dimma, dimma, dimma?" "Dâgghi' les, Pak." "Oh, iyâ, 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 iyâ." "Ghulâ ta' onèng, Pak, anona, Pak. Dâri bahasa asing ghulâ ta' onèng." "Ayo, ayo, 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 ayo. Nyarè les di luar." Begitu kan perhatian? Mon sè Madrasah Diniyah Takmiliyah, maso', iyâ. Ta' maso'. Coba. Nèka mon ètorot na'-kana' ta' ngartè aghâma nèka. Bo, mon bilân ghi' masana ka'dinto sadhâjâ ka'dinto seppo-seppo bâdâ langghâr. Langghâr ngènep. Betul? Ngènep, mon satèya ta' ngènep, jâ'. Mon lambâ' jâ', sè berangkat kiyaèna dântè', maaf, santrèna dântè' kiyaè. Ghi' sebelum maghrib la nyambi Qur'an, la berangkat. Mon mangkèn, kiyaèna dântè' santrèna. Sampè' ra'-para' maghrib ghi' tadâ' sè dâteng. Betul? Deng-dâtengnga bânnè nyambi Qur'an malolo, nyambi pentol, nyambi sempol. Saos la bânnya' dinna'. Nyambi HP, betul? Hah? Ngajhi ka langghâr, ngajhi ka mosolla, ta' èpasra'aghin. Neng-oneng, wadur nyolodur, nyolodur, la bâdâ santrè anyar polè. Bhender? Arèya, morèdda. Yâ, dâ' jârèya. Arowa, arowa. Ghu tao jâ' bâdâ Kè Musleh. Anjir, yâ. Arèya. Wa, wa, arowa. Arembhâk. Apa rembhâghân? Rapat rowa. Apa, bagaimana ke depan? Arowa. Jâ' ta' tao, jâ' jârèng jâ' èla' ka ghellâ', arowa. Wa' la kembhângnga pangghung la èkala', èdhâbu la. Wa' èdhâbu, "Bâgi kembhângnga jârèya." Anjir, kembhângnga pangghung. Lah, ya Allah, kembhângnga pangghung la èghu'-ghângghu jâ' kèna. La ilaha illallah. Nèka morèdda. Mon bilân diajak disiplin, èpokol mon bilân panjhâlin. Mon satèya pokol. Ko' terro ta' mapokol? Pokol. Mon terro kiyaèna ta' mondhuka polè, ya okoman. Pokol. Pokol. Adhu, mon ta' èvisum, ya. Ètampèlèng, èvisum, Pa'. Ta' èvisum, bârâ, Bu. Maso', Pa'. Mondhuk makè kiyaèna. Gara-gara nokol morèdda. Kèn, mon neng-neng, wah, èangka' tanang. Ya Allah. Sia. Anu makellet dinna'. Ya Allah, jadikan anakku anak yang saleh salihah. Ca'na malaèkat, pret. Aduh. Ghuru ngajhi ta' patè pèkkèr, ghuru ngajhi ta' patè cabisin. Padahal beliau loh yang mengajarkan kita, mengenalkan kita kepada Allah. "Laulal murabbi ma araftu rabbi." Andaikan tidak ada pendidikku, andaikan tidak ada guru ngajiku, aku tidak kenal kepada Tuhanku. Betul? Sè tao ka wujud kidam bâko arè ghuru ngajhi. Musleh nèka Google Map. Ghuru ngajhi panèka yang mengantarkan. Musleh menunjukkan, menunjukkan nè Google Map. Jhâ' la Google Map. 300 meter belok kiri, kobhurân, Pak. Kobhurân, Pak. Mangkana ghulâ mon pas pangajiân èberri' share loc ngètèk ghulâ. Tako' dâpa' ka songay. Tako' dâpa' ka kobhurân. Betul? Musleh nè kamarèn marè morok molè la. Tapè mon ghuru ngajhi sè bâdâ è masjid ka'dinto ngajhâri bân arè, morèd ngaghi buru rowa. Jur-jujur rowa. Mangkana bânta ka kassa para rabu ta' nèng bân-sorombân, èsoltok metta kassa. Na', mon ta' ngangghuy sandal ta' ollè ongghâ ka langghâr, ongghâ bân sandalla. Bhâi koca', "Lho, lho, lho, ma' ongghâ bân sandalla." Enjâ'na mon ta' ngangghuy sandal ta' ollè ongghâ ka langghâr. Dâri anona. Mon lambâ' sè ngèssè'è jeddhing sèra? Sè asapowan sapa? Mon mangkèn? Kèyaè, alhamdulillah. Cè' ngartèna kana. Dhâddhi kèyaèna èpamoroka, èpasapo'na, èpamajârâ listrikka, pas empèyan terro andi' ana' soleh-soleha. Prèt. Bâdâ sè lebburan polè. Ghuruna mator ka rèng towana, "Eh, pottrana sampèyan ma' la ta' ngajhi tello arè." "Eh, masa?" Èkowa. Berarti rèng towana ta' tao. La ilaha illallah. Nèka mangkèn. Pon, nyata, pon. Nyata, pon. Dhâddhi ghi' buru bahasa dâri orientalis ka'dissa' bânnè hoak, bânnè hoax. Nyata, pon. Nomer tello', nèka èdingngaghi. Bâdâ polè. Terjadi mangkèn. Fitnah tokoh-tokoh agamanya sèngghâ atokar, san la atokar tokoh-tokoh agama, è bâbâ pas sampè' ta' parcajâ, san ta' parcajâ pas ta' atoro'. Buktèna mangkèn, antara masyayikh dan habaib mangkèn parappa'na panas, èdu-addu bân orèng. Betul? Bona ta' parcajâ ka nèka, ta' parcajâ ka nèka, atokar-atokar. Coba è media massa mangkèn. È media sosial, coba tèngghu. Mangkèn nèka, debat di Banten dan lain sebagainya, betul? Nèka dâ' bâbâ, wah, ngoca' rèng-orèng, "Apa mon è kèyaè nga' rowa, wah, ghi' atokar mon." Mon sè bâbâ, wah, apa? Adâ', bas. Adâ' sè kaparcajâ. Sè adâ' kaparcajâ, posang. Sè la posang, apa yang terjadi? "Ittakhadhan nas ru'usan juhala." Maka mereka akan menjadikan dan mengangkat pemimpin-pemimpin yang bodoh, tokoh-tokoh agama yang ndak ngerti agama. Fasu'ilu, maka kemudian mereka itu akan ditanyakan bab hukum. Akhirnya, fa'aftau bighairi ilmin. Akhirnya mereka itu memberikan fatwa tanpa ilmu. Apa yang akan terjadi? Fadhallu wa adhallu. Mereka sesat dan menyesatkan orang lain. Na'udzubillah min dzalik. Maka jangan salahkan bila mana ada informasi dari Nabi Muhammad. Satu hadis sahih, ada suatu zaman nanti di akhir zaman fitnah besar. Pagi hari masih beriman, sore sudah kafir. Sore beriman, pagi sudah kafir. Kenapa? Karena tadâ' pandum sè ètoro'a. È bâbâ ampon la tadâ' sè èkategghu'â, è bâbâ ampon tadâ' sè ètoro'a. Mon lambâ' nèng, bilâ è Sumenep ka'dinto bâgiyân tèmor, bilâ can dhâbuna kèyaè panèka A, A kabbhi. Betul? Bilâ dhâbuna ka'dinto B, B kabbhi. Itu mon lambâ'. Maka mon lambâ' ka'dinto bilâ la èkadhâbu bârâ' rabu, bi' Habib panèka, sareng Habib panèka, sareng kèyaè panèka, langsung ta' èkèr-pèkkèr. Mon mangkèn ètafsir. Ètafsir. Mon lambâ' can bâdâ kèyaè can makon ka santrèna, "Ya', nyaèna soro lè mellèyaghi nèng è pasar, tang jhârân sambi." Nè kalimatta, "Tang jhârân sambi." Ternyata jhârân è sambi ta' ètompa'. Ètonton. Dâpa' ka pasar, lè-mellè, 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 molè pagghun ta' ètompa'. Ètegghur. "Eh, ma' ta' ètompa' jhârân?" "Cangkolang, Kèyaè." "Cangkolang mon ta' èsoro. Engko' la nyoro ka bâ'na." Apa katanya na'-kana' santrè? "Saporana, Kèyaè, ajunan makon bhâkta, ta' makon tompa'." Coba mon santrè satèya. Ko' mellèyaghi roko', tang sepèda sambi. Lobâr terros ka sin bensinna. È dinna' bâdâ toko roko' kè ngalèng-lèng dâpa' dâssa. Sanè tanya'aghi, "Ma' cè' jhâuna, Cong?" Jhâreng ajunan ta' ngabâlâ jhâ' soro mellè toko kamma. Arèya penafsirna jârèya ko' sè ta' kan. "Tadâ', Cong, bensin." "Èngghi, nyaman la èangghuy." Sènga' pao jârèya mon ta' ghâggâr, ta' ollè kala' jârèya tang endi' èkowa, èondhu. Iyâ, pas ghâggâr, bâ' kala'. Ma' kala', Cong. Jâ pon mon ghâggâr, ollè. Nèka santrè mangkèn. Padâ bân carètana dilarang kencing di sini, ngersèt ke di sana rowa. Apa ma' kemmè jârèya? Arapa? Bâ jârèya bâdâ tolèsan, "Dilarang kencing di sini." Kan yang ndak boleh di sini. Engko' di sana, dâ' iyâ. Dâri cerdas samangkèn. Padâ mon kèyaè lambâ' nyoro aperrang, "Wa' moso bâdâ è lao', berangkat, mundur selangkah, kafir." Ta' mundur sakalè, Cong. Soro berangkat. Dhâddhi pakè tèmbak ta' napa barokana kèyaè. Mon satèya lebur. "Wa' moso bâdâ è lao', berangkat, mundur selangkah, kafir." Pas ngoca', "Berangkat dhibi', Kè." Sampèyan ghun tao nyoro, kaulâ èpatè'ana bân sampèyan. Eh, cerdas satèya. Jhâ' bân-sarombân dhâddhi kèyaè mangkèn, jhâ'. Deh, das cerdas satèya. Mangkèn la dâpa' ampon ka zaman kodhu aberri' conto kaadâ', mon aberri' conto kaadâ' buru ètoro', bhender? Aduh, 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 aduh. Kè, kok. Dhâddhi mon ghuna bânta mon ta' bisa, tan. Nah, mangkana Nabi Muhammad ka'dissa, Nabi Muhammad itu bukan menyuruh, tapi memberi cerita terakhir. Bab, kaulâ sè kassa' kaulâ dâ' remma. Kamma kasèngan ngara'aghi, kasèngan ghi. Bârâmma nèla? 50, oh, bhender la sajhâm rèya berarti. Empon, empon. Eh, ghulâ taon dâteng, ara kanto polè ghi. Èngghi, temen. Dhâr ghi' lanjhâng omor. Bisa ghulâ matè kaadâ'. Bisa sampèyan. Bisa sampèyan matè kaadâ'. Bisa ta' matè kabbhi. Amin. Ya bisa matè kabbhi. Ya sapa sè tao, jhâ' rèng Allah sè tao. Ya dhâddhi, mo temmo ghu' lagghu', mon ghi' odi' berarti salamet, kè. Tako' pagghun karè nyamana. Pagghun karè ghâmbhâr. Pandi' titel anyar ya adâ', ALM, almarhum. Aduh, ya Allah, ya bâdâ remma mon la matè. Ayo, èdingngaghi. Empèyan pernah ngèdhing Syaikhona Kholil? È dimma? Sè tao kabbhi. Èngghi, èngghi, dâpa' kènè, èngghi. Dâpa'. Kaulâ dâpa' kèya. Dâpa', bângallaghi. Lambâ' jâ, pon. Bâdâ na'-kana' nè'-kènè'. Èngghi kènè' nga' nèka, nèka. Nèka andi' kabiyasaan adhâ'âr ghulâ sampè' berkilo-kilo saarè. Ngètèk sè nyama bapa'. Duh, ètambâ'âghi ka sapa sè terro ta' endâ' ka ghulâ? Kan bahaya, kan? Cabis ka Syaikhona. Ka'dinto, Kèyaè, ana' abdhina andi' kabiyasaan buru'. Napa? Adhâ'âr ghulâ lu-kilo, Kèyaè, bân arè. Bânnè kèng èman ka pèssèna, Kèyaè, kèng tako' bahaya. Ongghi, 40 arè aghi' bâli polè ghi ka kanto ghi. Ta' èduwâi bân Kèyaè. Èngghi. Akhèr carèta dâteng ollè 40 arè. Kamana? Ka'dinto. Bâi toding sareng Syaikhona. Bâ'na ambu ngakan ghulâ. Bâ'na ambu ngakan ghulâ. La nèka ghun marè toding èberri'na ghulâ, pas owèng. Èberri'na ghulâ, pas owèng. Dhâddhi rèng seppo, "Ya Allah, ma' cè' mandina Kè Kholil. Èduwâi apa?" Kan begitu, kan? "Kèyaè, abdhina ollè mator." "Napa?" "Ajunan aduwâ ponapa ma' cè' mandina, Kèyaè?" Jhâ' rèng ghi' buru ta' mo'-kèmo' rè, kan. Ta' mo'-kèmo'. Palèman. Oke. Arèya. Ko' ta' èbâghi molè, wa molè. Dhâddhi kamara rabu ta' mo'-kèmo'. Pèra' ghuna. Empèyan ambu sè ngakan ghulâ. Ambu, Pak. Èduwâi napa Kè Kholil? Kè Kholil ta' rèng ajâwâb. Nèka jâwâbânna nè. Ghâbây conto ka empèyan. Sampèyan enga' bilân dâpa' ka kanto? Èngghi, Kèyaè. Kaulâ napa langsung aduwâ? Bhunten. Kaulâ langsung nyoro ka pottrana empèyan? Bhunten. Bârâmma? Soro abâli polè sareng ajunan. Bârâmpa arè? 40? 40 arè. Sampèyan onèng napa sè èkalako kaulâ 40 arè? Bhunten. Kaulâ salama 40 arè ta' ngakan ghulâ sakalè. Dhâddhi kaulâ bâdâ ghulâ tako' kaulâ, ta' ngakan. Anapa? Karna kaulâ bârâmma sè nyoro ka na'-kana' soro ambu ngakan ghulâ mon kaulâ dhibi' ngakanan ghulâ. Bârâmma ana'na soro jhâ' meller mon rèng towana meller. Halo? Kaifa yastaqimu dhillu wal 'udu a'waj? Bagaimana bayang-bayang itu diharap menjadi bayang-bayang yang lurus bila mana kayunya itu bengkok? Kabura maqtan indallah an taqulu ma la taf'alun, kata Allah. Allah sangat marah bila kamu hanya bisa bicara tapi kamu tidak pernah melakukan. Cengngeng, pon. Ngarasa mikir-mikir, ngara. Iyâ, iyâ, ikowa. Nyoro abhâjâng sampèyan ka pottrana, sampèyan ta' abhâjâng ka kamma. Betul? Anak ini punya hubungan emosional tinggi, loh. Sampèyan makè tek-ngetek ètemmo bân ana' èghârsa. Dhu, jhâ' ana' mon kuliah neng Malang, nèka sakè', soson sampèyan sakè'. Ana' sampèyan sakè' bâdâ è Malang, kadhâng neng soson ghuru sakè', pangoca', "Arè tang ana' bâdâ sè sakè', kok." Ya, karena memang satu darah. Ndak lah, lesso lah. Loyo lah, loyo lah, loyo. Ma' ongghuwân, ongghu. Betul. Empèyan ta' osa mènta ka Allah, ta' osa mènta, "Ya Allah, jadikan anakku soleh, soleha." Empèyan kor la bhâghus, empèyan soleh, soleha. Pabânnya' atapa empèyan, pabânnya' apasa, pabânnya' ngajhi Qur'an, pabânnya' nga' nèka, pabânnya' nga' nèka, berbuat kebaikan, bânnya' sedekah. Buktèyaghi ana'na ghi mon ta' rèng molja empèyan. Makè ta' ngoca' amin, yu. Sampèyan ngoca', "Loh, buktinya Nabi Nuh itu kayak bagaimana, Kiai? Nabi Nuh itu kan nabi, Nabi Nuh itu kan rasul, diutus ke kaumnya 950 tahun. Kenapa punya anak Kan'an?" He, ulama tora, rajina Nabi Nuh itu. Dhâddhi sè konslet rajina Nabbhi Nuh, bânnè Nabbhi Nuh, rajina. Karna sè bânnya' nyombhâng dârâ, nyombhâng dhâghing. Mon nèka nyombhâng sakalèyan ngapa èdina? Bâh, kan iyâ can bidan ro bilâ la ampon la terbuai, dhâk sanèka, kan la ta' bisa ètambâi polè. Selesai sudah. Mon nèka, dârâ haid èbâghi, sèng soso èbâghi, betul? Wah, sampèyan sè adhâ'âr kan pas jhân mellak padhâ'ârra. Oh, ma' jhân mellak. Èkaduwâi. Betul, betul. Anèka para rabu. Jadi hati-hati ibu-ibu itu. Mon ibu bagus, ya Allah, bagus. Mangkana dalam Al-Quran, ibu itu dianggap tanah. "Wal baladut thayyibu yakhruju nabatuhu bi idzni rabbih, walladzi khabutsa la yakhruju illa nakida." Tanah yang subur, pasti tumbuhannya juga subur. Istri yang baik akan melahirkan generasi-generasi yang baik. "Walladzi khabutsa," kalau tanahnya kering, kering, maka tumbuhannya akan ker, ker. Pakellar bibit mapan. Jagung bisi dua. Ètamen nèng tana kajâl. Ker, ker. Mangkana sampèyan nèka sè lako lebur, lako kabhâghusân nga' nèka terrossaghi, ghi. Jangan hanya berjilbab di kala pengajian. Halo. Hai. Kue itu yang bagus kalau ditutup rapat. La neng-neng la. Neng-neng la. Kèng mon èbukka' èbângkangè, bâh, padâ bân sarabi. Allah. Pas ghunthang-ghânthang. È compo' nèka mon malem salèkoran, sadhâka'an, malem salèkoran powasaan, sadhâka'an sarabi. Karena èkoca' malam mulia. Mulia itu dalam bahasa Arab syarafi. Sarabi. Aro ta' èkakan bân na'-kana' ghun èghâbây dhing-ghlindhingan. Ya' tang dhi'. Coba mon naghâsarè. Si. Èkodhungè. Èjilbabin, ghi, bhender, ghi? Mapan. Penasaran. Apa essèna rèya, èkowa? Èkala' kadâ', èbukka' ghi' ta' ètemmo essèna. Èbukka' ghi' ta' ètemmo essèna. Pas akhèrra pas èpolok tengnga. Des! Ma' essè nyèyor, ya. Allah. Mon sarabi bhâghus dhing-ghlindhing. Totop aurat, betul? Pangoca', "Ndak adil Islam itu, Kiai." Can sapa ngoca' ndak adil? Kenapa kalau laki-laki dâri bujel ka to'ot, Kiai? Mon rè bâbinè' ma' kabbhi. Ta' langkong nyo'on sapora. Ini ngakhir, ya. Mon bâdâ rèng lakè' ghun alebbhârân, to'ot ètotop, sampè' bujel, ta' osa akalambhiyân, adâ' rèng terro binè'an. Masa' wah ngoca', "Sweet, sweet." Adâ', adâ', kèng mon rèng binè' jhâ' di-ngodiyaghi. Wassalam. Betul? Beda, kan? Bukan ndak adil agama, sudah paham bahwa mon rèng lakè' ya segitunya, rèng binè' kabbhi. Demikian yang bisa saya sampaikan. Enggak. Jangan paksa aku. Apa kok ngabbher ka kasèngan, ya? Bagian enggak, lah, enggak. Enggak, ya, iya. Harga pas. Nggak bisa ditawar. Aku bukan laki-laki murahan. Pon, saka'dinto pamator, MMC. Langsung du'a. Soro du'a, yu. Bân jhâ' la towat menurut. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammadin fil awwalina wal akhirin. Wa shalli wa sallim ala sayyidina Muhammadin fin nabiyyina wal mursalin. Wa shalli wa sallim ala sayyidina Muhammadin في كل وقت وحين وفي الملأ الأعلى إلى يوم الدين. السلام عليك أيها النبي ورحمة الله وبركاته. السلام علينا وعلى عباد الله الصالحين. جعلنا الله وإياكم ممن يستوجب شفاعته ويرتجي من الله رحمته ورأفته. اللهم بحرمة هذا النبي الكريم وآله وأصحابه السالكين لنهجه القويم، اجعلنا من خيار أمته واسترنا بذيل حرمته، واحشرنا غدا في زمرته، واستعمل ألسنتنا في مدحه ونصرته، وأحينا متمسكين بطاعته، وأمتنا على حبه وجماعته. اللهم أدخلنا معه الجنة فإنه أول من يدخلها، وأنزلنا معه في قصورها فإنه أول من ينزلها، وارحمنا يوم يشفع للخلائق فترحمها. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار، وأدخلنا الجنة مع الأبرار يا عزيز يا غفار يا رب العالمين. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. الحمد لله رب العالمين. الفاتحة. والله الموفق إلى أقوم الطريق. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.